Nada mal, obrigado. Oye, ¿qué más pues? ¿Por qué nadie me dijo que Imperio tocaba tan bacano la guitarra? Compadre, milagro que llegas. ¿Qué pasó? ¿Se perdió o qué pedo? Ay, no, como así, solo tardé un poquito porque los pelados no querían dormirse temprano. No manches, eso mismito me pasó con México, carnal. Tardó 2 pinches horas en dormirse este cabrón. ¿Qué comen estas bestias para tener tanta energía? Sabrá Dios, pero mejor que no hayan venido. Porque así podemos parchar de lo bueno sin problema. A la madre Gran Colombia, hasta que usaste la cabezota para algo, güey. Se prendió esta madre. Y así fue como México perdió su último diente. Hombre, no joda, estos pelados de hoy en día andan corridos, parce, jaja. Impulso ouvir o meu o coração. Eu não entendo bem o que Imperio Mexicano quiso dizer com isso. Mas pelo menos eu tenho certeza de entender algo. É que na verdade eu estou gostando de estar reunido com estes dois loucos. Nunca pensei que isto fosse acontecer, mas acho que fazer coisas impulsivas chipes encando nhau etao arrumacian. Me alegra que tenha tomado esta decisión só por seguir o seu corazón. Oiga, ¿qué fue eso? No me diga que está... ¿Oh? Chinga tu madre. Pero ¿qué pedo con ese clima de este lugar? Estaba despejado hace 5 minutos, carajo. No sea exagerado, pues. En mi caso también pasa. Voy y miro a los caballos y ustedes vayan yendo que luego los alcanzo. No tardar mucho, Gran Colombia. Yo buscar algo para secarse. Sí, también preparar sus habitaciones. Me pregunto, ¿se hizo qué significa tener amigos? A la madre Gran Colombia, ¿te pelaste con un rayo? ¿Qué pedo, carnal? Mejor no diga ni miércoles. No iba a hacerlo.